Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethanponji abang neli Sami Semilin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan seta kardom pipajir-iklo, kardom. Deva kanghu atum kachingnang. Vosik niphai 8 arni adap porphai 9 apor malom Diphu Manja Road Kheroni Royal Rubber along osomar banghini atum rubber kejordam keprekjek ajok rubber mate deva kenamvek atum pen Karbi Anglong Rubber Grower Association atum aphan birta nangpalesi tongsekot pen adim aklong an paledamsi kanghu arubber binonglo pu pangthekdun longlo. Lapen hala kanghu arubber nangkejorvek atum penta chekobir ponlo. Bonta rubber kanghuvek atum ke habit ajo patu-etsi puthot akaprek a-osomar atum aphansi rubber nangkepajor puta chethanpon. Rubber nangkejor atum amen lake Baburam Bajuar, arta 17, Upper Dilaji asor, lapen inut abangke Krishna Bajuar pusi pangthekpon. Lapu Karbi Anglong Rubber Grower Association meiphu Saising Rongpi pen kaningjepon ke, non pen ke rubber kenam atum ta rubber kecham ke nampon longlelo. Lapen rubber katiki atum seta akecham jorpon longle anparta rubber kekoi a-machine along amen tokpon-et nangpo. Kalite mo non aphi anahok ta jorpon longlelo. Lapen kenam adim anta humri damsi kenamnedetji aphan choningripon pado. Baburam Madhwar. Sukuram. Sukuram Madhwar. माताजी का मुरालो। कहाँ का रहने वाला है? दिलाजी का। कहाँ पे? अपर दिलाजी का। अपर दिलाजी। हाँ। तो जो आपने रबर जो चोरी किया था, कैसे चोरी किया था? किसका रबर का जंगल है ये? हम चोरी नहीं किया है, वो दूसरा लेके आके जंगल पे लुकाया था ना, वो वाला हम लोग उठा के आन के इधर बिक्री करने के लिए आना है। वो चोर, वो रीता थापा क्या बोलता है? क्या नाम है? रीता, रीता? ना, रीता नहीं, अर्जुन थापा ना, क्या बोलते हैं? हाँ, अर्जुन थापा बोलता है। आपने बताया वो तो राहुल, अभी और रीता। हाँ, राहुल भी साथ में था, वो तो। वो लोग कितना आदमी है? वो लोग तीन आदमी होगा नहीं क्या? तीन आदमी। हाँ। तो ये रबर आप कहाँ से मिला? हमको? हाँ। वो हम लोग का उधर बस्ती है ना, उधर जंगल है, रबर बागान है, उधर मिला। तो आपको कैसे मालूम है वो जंगल में रबर है? नहीं, हम लोग तो शिकार जाते रहता है ना उधर। उधर जाता है? हाँ। कैसा शिकार? गोली तो रबर धर के जाता है। हाँ। शिकार चिड़ै मारने के लिए। चिड़िया को मारने के लिए। हाँ, उधर तो, उधर जाने के टाइम में मिल गया। तो हम बोला उसको, इधर स्क्रैप कौन रखा है, उसको चला हम लोग बिक्री करके ले आने की बोला। आपने शिकार किया था, जंगल गया था, तो ये रबर मिला है। हाँ। तो आपको मालूम है ये चोरी का माल? हाँ, चोरी का माल है, हम तो पता नहीं ना। तो जो उधर का ये रबर गार्डन में मालिक है, वो लोग को क्यों नहीं बताया ये? आप सीधा क्यों यहाँ मालिक लेके आए? इधर से, मालिक उधर नहीं था, गार्जियन लोग। मालूम है ना, उधर पे रबर गार्डन है, मालूम है कि नहीं? है। हाँ, फिर उधर कोई भी नहीं है क्या, रबर गार्डन पे जो काम करने वाला है? कोई भी नहीं है? है। हाँ? है या नहीं? है। फिर तो आपको, हाँ। कितना बार हो गया ऐसा चोरी मार कर? हम तो पहली बार आया है, अब हम तो आज में आया है और एक बार भी नहीं हुआ। हम तो आने वाला तो 2 दिन हो रहा है इंचिल से आने वाला। और हम तो ऐसा धंधा तो नहीं करता है। हम तो ये लोग, हम लोग लगोरिया लोग बोला है, ये सब ऐसा ऐसा जगह पे है बोला, तो हम मान के इधर दिखा दिया। तो अब इधर अभी मेरे को फंसा दे रहा है। फिर भी आपको मालूम है ना, जो आपका लग रहा है वो तो रबर नहीं है, वो नहीं। चोरी का माल है, तो नहीं। ये तो गलत काम है, वो तो आपको पूरा मालूम है, लेकिन क्यों किया है ये? मतलब मैं बोला इधर, मेरा लगोरिया बोला, हम लोग स्क्रैप जमा करके रख दिया है, हम लोग लेने के लिए ले जाओ, ऐसा बोला, तो हम लेके आ गया। हम तो एक ऐसा काम नहीं किया ना एको बार। जो आपका गांव में जो गांव वाला है, उसका नाम क्या है? उसका? हाँ, टेटकू। हाँ? टेटकू नाम है। टेटकू? हाँ। वो और नाम से बताइए। टेटकू, हम लोग का उधर गांव का गमबुढ़ा ना, टेटकू है। ये कौन सा ट्राइब है? कार्बी या? कार्बी नहीं, मझवार। आदिवासी का? हाँ। आदिवासी का? हाँ, मझवार। কৃষ্ণ মজুৱাৰ। थोड़ा जोर से बोलो ना। কৃষ্ণ মজুৱাৰ। हाँ? কৃষ্ণ মজুৱাৰ। कृष्ण? मझवार। मझवार। पिताजी का नाम? सोनार मझवार। थोड़ा जोर से बोलो। सोनार मझवार। सोना? कहाँ का रहने वाला है? अपर दिलाजी शांति बस्ती गाँव। अपर दिलाजी आदिवासी गाँव। तो जो आपने अभी रबर चोरी करके इधर बिक्री करने के लिए आया, तो ये रबर कहाँ से मिला है? कहाँ से मिला मतलब हम थोड़ा जोर से बोलो। ये रबर कहाँ मिला है? तो रबर, हाँ? वो एक आदमी आया, चोरी करके रखा था, फिर उसने कहा, मैं एकला रहा, फिर हाँ, मैं अकेला था, उसी टाइम पे कहा, "मेरा रबर है, लेके बिक्री कर देना," तो बोल के कहा। एक आदमी आया था और वो चोरी करके आपको ये बिक्री करने के लिए बोला था। हाँ। तो उसका नाम क्या है? नाम नहीं बताया था। नाम नहीं पता तो कैसा, जान पहचान आदमी नहीं है? आपका गाँव का आदमी नहीं है? हाँ? फिर आपको मालूम नहीं कि चोरी का माल है, अगर ये फंस गया तो आपको ये पूरा गलत काम है बोल के आपको मालूम है, लेकिन क्यों किया? आपका उम्र कितना है? 14। 14। स्कूल गए कि नहीं? गया है। कौन सा क्लास में पढ़ा है? 3। 3 क्लास में। गवर्नमेंट स्कूल में? हाँ। कौन सा स्कूल? अपर दिलाजी LP school. अपर दिलाजी LP school. Kheroni along Manja do, ladak rubber kenam adim along do, lasi ladak Royal Rubber pu along do. Lasi ladak kachonghu ahormu nangjor abang dopikpik. Lasi pini abang ta banghini osomar atum arta kom-olang. Seta bang sang to ilitum abangke pusi keji kethan. Lasi alangtum bang rubber aplang pangrum namsi, chonghu namsi, alangtum rot isi ladak scrap achet achat pu pen nangpangvui pensi ladak rot isi ladak nangchojor. Lasi kejor pensi laso rubber aplang akimi rot i pen pensi ladak kenam atum abang latum aphan doubt lo, honde lo, amatsi latum abang nelitum aphan birta nangpilo, lason ahormu nangle. Kachonghu ahormu tahai. Vangtha amatsi nelitum vanglo, ladak vanglo, banghini osomar atum ladak nep longlo, ba ladak nelitum arjubomlo, la haladak rubber abagan adung along kedo arong atum, osomar atum. Biek haklang, seta latum aphan kebang siang atoi. Haladak kachonghuvek atum, kadokave rubber along kachongdat atum, kadokave pen, kadokave chelangsi, Raju Thapa lapen inut abangke Bulu pu amonit atum abangsi, laso abang kapajordam aphan nangtoi pusi kechethan. Lasi non nelitum laso dak adung arai along kangbo meme atum aphan hangsi ladak amonit atum aphan pacheponlo arong la Upper Dilaji along ma la bagan atum aphan hangsi dak pajubomlo, pachingkibomlo, lasi arong paponsi latum aphan hadak kabisarji aphan kadokave pen aphan laso asai abang padengpo. Lasi neli nangtum aphan choningri nangtum abang lahelo, la rubber kangbo dopik. Anpen Karbi Anglong abangke main source abangke ilitum abangke rubber pen helo. Kethe kere kadokave pini atum tangka maha do muchot kapaphrangdunji pu atum abangke non kechepangrengbom. Lapen laso rubber pen katiki pen la rong aso atum kachorotdun klemdun atum abangke la kerengji aphan economic source abangke la rubber dunsi pibomlo. Karbi Anglong abangke source abangke kedo-o abang kali, council pen isi source dolo. Lapen laso pen next abangke ilitum kechiki abangke la rubber katiki pen helo. Lasi ladak ke-ongdung atum rubber katiki atum non theklong la longtin along ta achiklo jon bang, ajo bang le pule pule so, pule so mane pen mane along dewak kang la rubber kangbo dopik. Lasi rubber kangbo along ke-involve abangke, ba laso along abangke hadak kerot-vek atum, kalite adung arai arong atum, kali pulote thek muchot re muchot kadokave pini la chonghu chonghi atum pen an kematha, la easy money kekamai atum, latum kematha kechokche apotsi laso along along pen kechonghu dokok. Lasi ilitum la rubber dewak katiki atum kematha nangji abang lahelo, ilitum laso kenepji pulote son isi son thap akam ilitum chimukup matik, ilitum ning isi dun matik. Isi abangke kadokave atum ta la trademark, haladak amena seal, amena symbol chibisi chek kechepangthek aphan laso abang klemvek nangji. Lasi halaso kepangthekji pulote labangke hala roller along hadak latum la kesomar adim la kithi petheng electric dukan along tame tame hadak bonai un. Kalite pulote M-seal pen tame laso ahormu paprapjin pen somar un. Lasi kesoma thek atum do, laso chethan chethanlo pulote laso abang klem unji. La isi lo, hini abangke akecham kejor abang, la kejor kenam atum along abang panam longde nai. Labang bon chek nai. Lapen 2 number abangke ahemphu atum abang la keror abang chelang unde pin atum pen an atum do, athe pen an atum ke officer atum, politician atum, alanglitum mena bagan along kadokave pine along kachoklem adim kachepale thekthe, kachelang un thekthe lason do. Lasi alangtum aphan la tepar atum pen, lapen la kachonghu atum kadokave pine atum pen an avarsai enlo. Lasi komane 7 quintal vet pu lason mane rubber ketiki ale ave pu lahai non la kachonghu pi-et ajok laso abangsi klangbomlo. Lasi la tepar atum aphan kipilo pute nelitum nangtum aphan pachini abangke latum aphan ilitum kacho-e atum, bagan amalik atum, rubber malik atum, la tepar atum, labour atum aphan abang ilitum la voter ID kalite Aadhaar card, PAN card tame tame laso abang ilitum xerox copy abang envek nai. Lapen ilitum la smoke abang abang ko kipi along laso abang ilitum chelangvek nai. Lapen hini abangke la scrap ador non long bat bat o. Lasi scrap kachojor kehum vek kadokave pine pen ahemphu atum la chelang unde, di la scrap abang ilitum ahisap che-en nai. Ilitum along pen kachethe keteng pen ilitum dormaha bainong pipo, dormaha pipo. Si lapen aparat ahemphu atum aphan ako puthot chonghu pi helang. Hai ke atum abangke luksan po. Athe latum abangke alongle kenam pen chenglok katiki esek ningkan 70 kelana lahai akhorat kachamina kechelang dam, gari bhara kadokave pine abang chepaplengji pute latum abangke ke khorcha abang do thepik. Pa arong kenam abang ta anam sopik khangja. Lasi kadokave aphan choningri abang lahelo je KARGA pu do, Karbi Anglong Rubber Growers Association pu neli amei pulo. Lasi laso along nangtum pine sunglo kadokave le pute cherap nangkok titi. Lasi laso along abang nelitum mei ahut pen dodo. Laso along song along member fee ke-en pen information fee ke-enji aphan la KARGA group do, WhatsApp group do. Laso along kadokave atum ta nangkachejokdun meni thamji pen ladak information pen bidi sore kechepachoi aphan laso abang kadokave aphan choningri te, choningrilo. Lapen kenangsot information ta kaita hadak nelitum kopine chonghu ta alam pen chenglok, pine kesung kadokave ne kepho pulo pute hadak masi nelitum bidi sore kechepachoi a platform lo. Lahelo. Dolong kave pen ajok Tarapung arat kedam kevang aphan kesung. Lakha 25 Nilip kaparlo Tarapung kaike amat kedam kevang kesung kachechak nangke lamso kalilo. Athe kedamtang aphongtin akilik ahut ke Tarapung vangpo ason ason nangkachechak lapen tovar dolong nangpipo pusi pubom. Sita non pu anta Tarapung arat aphan ke chechak ateng pen nangklempipe. Bonta kedamtang an sita non kikhibom arat chari aphan si vote pidunbomlo lapen abarim MP Horen Sing Bey lapen Tuliram Ronghang CEM atum Tarapung vangklutsi nangchechak kangpamelo. Tovar nangpipo lapen Tarapung si party chorap phui nang pu anlo. Sita non kacharibom asorkar Tarapung arat aphan nangtengne bup asonsi theklong. Longhu pen Semsing Engleng nangkelo abirta, The Leading Site News. An babu bai vanbomlo. Parleng ta pop hichang on de kone. Chak wi man to chang sa ko. Ne ya chang on ile. Ada chang sa ko. Dang le ba phen. To, dokan bidun ma? Kopilo pini ke? Bojar ma? Bojar. Tarapung bojar. Tarapung bojar. Koson la, kaita delong ave bo? Delong kedo. Ta Lang pon si le la, lang si ma. Kalang ma. La ke ne ke pene barikha lote kaita la pulo bo. La pulo bara po te. Te. Lang pon si la bo kai lo non te. Te la ke ne la Dolamara pen laso dak te ke la kethe ding atum la non chari bom sorkar atum tovar delong nangpi pu ningjeje ma thangta. Ningje ke ningje po, ta ningje ke ningje lo. Ta kachechak ateng pen ta chunche klem kri mat. Oh. Te non abang ke, non ke batai ke ve thom an BJP chari alo ante non laso angbong nangpilo pu pu ko. Laso putha. Ya, abang ke la majok asorkar hai det ta. Oh. Hai det ta ingsam hi. Oh. Ta development ta idet mati. Ante ladak abojar ke la non ke de, kopi adim lo? Dah ya. Abang ke Tarapung lo hedi. Tarapung lo. Oh, Tarapung. Seta ko arni abang ke kopi arni lo? Kurba. Oh, Kurba. Ta Dolamara pen kevang ta do ke dah ho. Do, do. Latum ta kesung ke laso ateng lo bo. Laso ateng lo na, laso ateng la. Oh. La, nang han nang. Oh. Nang han, tulung abi do ni. Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee Chokihola aro atum pen pherangke amei kephan. Kedamtang niphai pho arni bangpho arlosomar atum ok kevei kachijorpo alam keklang aphuthak Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee atum pen kangsai pon ahut areng ahu kapaso kether kehap pensi pachikobir pu akoi piponsi bangpho ok kevei kachijor arlosomar atum Karbi Anglong Women Justice Forum klembang atum aphan FIR Diphu athana along kipidamdet aphuthak Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee Chokihola Branch atum pen pherangke amei kangpon. Kardom pajirlo. Pini netum Bokajan District Chokihola Branch pen netum jasemet kapachinidun kangtung kedamtang tarik pho arni labangso case kachedansai jasemet ok kevei kachijorpo alamthe. Nelitum setame isi ningduk chepaklangdunlo alanglitum pen lapuson hingno-dakji pu abang nelitum chinine, alanglitum aphan permission nangji, permission nang pusi nelitum ahin pen setame un-an ke bor-idunlo. Alanglitum ingsamjin pen nangchingki nangchethanpo asonte areng ta sojokloji, ahu ta sojokloji, lapen ke alanglitum aphan pini arni lapu-an amei adi pathejokloji apotlo. Setame alanglitum kangtang or pen kedo pen ajok nelitum setame areng ta paso nangkoklo, lapen areng paso setame nelitum kaibong ta en-e, lapen ke nelitum ketheng kechok setame avi aphik paprung ang pu nelitum klemkle, lapen nelitum abaido setame klemkle. Lapusi nelitum aphan ulta case non nangkipi ke nelitum ning jangjepik, ning dukpik. Lasi Karbi Anglong arat ke komantusi keme kechok kechetheklonglang ma, ilitum ke Karbi Anglong mate ilitum Karbi atum ke kiludet, lapusi ilitum angbong lapuson nongno keklang ke nelitum ning dukpik lapen ning jangjepik hangjang. Lasi jasemet non alanglitum aning kamatha ke amei adi pathe-opo, un-an ke case chefaiji pusi alanglitum matha tahai lo mene. Alanglitum ko-ansi chefaiji ma nelitum setame la-ansi chefaipo. Alanglitum ko-ansi amei adi pathe ma nelitum setame la-ansi amei adi pathepo. Lapusi keme kechok jongsi nangji pulo tangte alanglitum setame matha pemenon, lapen anparke ili Karbi hijan pusi alangtum pulo, Karbi hijan jongsi kene chinghon nangji pulangte nelitum aphan nangkethan nangkechok, nangkethan nangji alam lapu kali pusi alanglitum pulo. Setame lapu kali pulangte kechokchedet atum aphan jongsi kangsai pulangte theng chotche te ahok alam ta chethan thekthe lapen ther chotche pote ala ajat alam setame alangtum chethanthe. Lapusi nelitum kipuji pu abangke lalo, nelitum ning dukpik. Alanglitum aphan kedamtang apor pen an setame ingsamjin pensi nelitum hanglo lapen chingki chethanlo. Tane nelitum adung alanglitum vangve lapen nelitum aphan alanglitum a-respond masi nang-en-e. Lapusi pini arni ke nelitum ko-an ne nanglem-etlo, nelitum setame ning kanglo, ning duklo, lapen alanglitum aphan jasemet kapachini kangtung pulo, kapachini kangtung ke lalo, alanglitum aphan thangta nelitum vive, vilo setame areng ahu pasolo ta alanglitum aphan nelitum kaibong pen ta ho kopine chin kethe pen lason ta pampe, lapen nopak pen nangthupi aji ta ho pusi lahai hui si alangtum lam klar kachipi, mate lam paklang social media athengno along. Setame nelitum nopak pen ta therthe lapen kaibong pen ta nelitum ther haphe. Lapusi lahai ke alangtum kachepajokji aphansi bidi kache-aplo pusi nelitum ta jongdam nangkokpo. Athe pi apot ma pulangte non apor ke alanglitum ta thedung galti kechokche chetheklong tanglo. Lapusi nelitum puji pu abangke lalo. Alangtum setame keme kechokji aphansi jongsi chebor-ipon nangpo pulangte nana setame chematha seroi la alanglitum angbong pen setame labangso alam abangke chepangsamjin aphansi bor-ilo. Lapen jongsi alangtum bor-i-e pulote alanglitum ko-ansi amei adi pathe ma nelitum ta pathe nangkokpo. Media ik atum aphan kardom pipajirlo, pi apotsi netum pini labangso press meet matangte netum Methang asai hem along labangso press meet ingni nangkok ma pulo tangte, netum akenangsot alamthe lahenlo. Karbi Anglong arat lapen kadokave hamphang asong do-an sitame labangso alamthe aphuthak nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi laso aphuthak along non nanglitum aphan ulta case nangkepi laso aphuthak si netum vangpo. Lasi jitu alanglitum jongsi chokche pulo tangte halaso arni thengnon, choknon, pirthe netum vinon sitame alangtum chethanthedet nangji, ante pi pusi laso arni netum aphan ahok alam nangchethandet aphi non alangtum ulta labangso alamthe netum aphan ako ulta case nangkepi ma labangke korte netum kachinghon akorte Violet Beypi aphan alangtum case kipidet laso ba aphuthak along abangke netum sitame sodak pen alangtum aphan ansose netum ta ingsai ponthupo, ansose chesong ponthupo, alangtum ko-an ami ading pathe ma ansose netum ta pathe ponpo, alangtum ko-an chesong ma ansose netum ta chesongpo, alangtum ko-an FIR kipi ma netum ta ansi pi ponpo. Lasi non abangke jongsi jitu alanglitum aphan thengchok voiphit sitame jongsi kalite kali alam ningje thip nangji, ante pi pusi non apor netum aphan lason alam non nangkelarlo. Labangke majok ahamphang asong majok Karbi arat atum sitame laso aphuthak along abangke alanglitum aphan ke majok ta bidi phone-e athe ke athe alangtum choklem vek apotsi choklem puji alangtum chepaklanglo. Ante jongsi choklemkle pulo tangte nanglitum kopi pusi ante tangka aphai ta alangtum chinidetlo. Arnisi la-an, ijo la-an alangtum pi pusi laso aphai abang chepaklang theksarlo, pen amonit amen. Ante alanglitum pi pusi lahai amen chethandetlo ante. Non ke jongsi nangtum jongsi kali pute nangtum kechoklem vek abangpi atum aphan sitame laso aphoto abang kadokave ta netum rat athengno rat ahongjai along vangsi nangtum aphoto lapen ha nangtum aphan nangkechonam vek aphoto kadokave angtongsi netum poster lasonsi bonaipo. Lasi netum alongtin arongtin along sitame netum laso poster abang along ke bi-etpo, lasi nangtum ta chetherak tame, chephere tame, lapen nangtum pherere tame, therakre tame netum keklem vekpo laso aphuthak abangke nangtum ko-an si nangtum keklem thek, ko-ansi kecheharjak ma netum ta ansose cheharjak ponpo, lasi non ke nangtum chetherak tame, nangtum koson kisi kachetherak kavedet pen nangtum lapuson netum abaideo aphan nangtum kosonsi nangtum laso aphuthak nangtum ulta case kipi ma laso aphuthak abang nangtum adai che-en vek nangji lapen ingsamjin nangji pulo tangte non pini pen angbong laso a-case aphuthak nangtum che-withdraw thek nangji, ako un-e pulo tangte netum ta la-an sose kangtui angdeng he netum ta non abangke klem ponthupo. Lasi nangtum otlangno kechoklem anong ke lason keheno lason kechokche pu ajok netum nangkejongdun pen ma tangte netum baideo atum nangkejongdun nangkepakengdun aphuthak along pen nangtum chokche pu kejong dam abangke lake netum ning dukpik lapen ning oipik lapen therak meme alang. Laso katherak meme along jongsi nanglitum ta la therak thekthelang, ingring thekthelang pulo tangte nangtum aphan kopisi nangkebi nangji ma lake netum arideng si dolo. Lasi netum ta nanglang dingji pu abangke nangtum ta chematha nangne. Lasi jitu nangtum ok kevai kachijor, ok langno kachijor aphuthak along abangke netum ta labangke nangkroidun thekthe, nangchedondun thekthe pu lapen ke henodakji pu ajoine pen netum akeme atovar nangkevan, akeme atovar nangkevan aphuthak along ako nangtum akeheno si netum ulta nangkejongthu pu abangke lake netum ta nangchedondun thekthe. Lapen ke isi alam nangchoningri thungtung, Karbi Anglong arat do-an lapen ke hamphang asong do-an atum sitame laso aphuthak along abangke nangtum ta nangcherapdun nangji, lapen nangcharjapdun nangji, nangchesongdun nangji. Laso aphuthak along keheno pu nangtum ta nangjongdunthe pen nangtum ta kadokave ta nangli mek hini kadokave nangthek nongprong nangju nongprong apotsi. Laso aphuthak keheno pu nangjongdun pen kadokave arat atum ta laso aphuthak along ke nangtum ta isi a-support nangpidunji, non ta netum comment along ta chetheklonglo mesenlo pu la. Voiphit tame comment along nangtum nang support dun choi kali, nangtum angho pen nangtum ajakong pen nangtum nangchepaklangdun pen laso aphuthak heno pu nangtum ta nangchejongdun nangji labangke. Lapen ke api apo atum sitame labang responsible che-en nangji, laso aphuthak kechokche. Lapen ke laso non netum aphan, la netum kachinghon korte Violet Beypi alangliphan case kipidet aphuthak along nangtum api apo atum sitame laso aphuthak along nangtum ta nangcharjapdun vek nangji arai do. Apotsi lapen jitu nangtum ako jitu kechokche vek a-osopi atum sitame laso case kipidet abangphu mate pinso le pino arloso le puno laso case ke nangtum che-withdraw thek nangji prapjin pen. Lapen ke netum aphan lapu-an anong no si netum aphan kadokave Karbi Anglong arat do-an along netum aphan nangpachethanglo. Amuka atum kangsai chokche puno nangkejongpon abangke netum ning dukpik, lasi laso nangke ning dukpik along nangtum mesen nangji, nangliso aphan mesen nangji lapen api apo aphan ta neli jongpon nangkoklo. Atheke laso aphuthak kechokche, lake neliso kechomatha chokche pu nangtum chematha pen laso aphuthak along majok apina majok apuno tame labang nangtum responsible che-en pame nangji lapen ke laso aphuthak along abangke chokche pu ke nangtum chejongpon thekvek nangji. Athe pi pulo pulangte mat non ke nangso si henodaklo, mo ke neso tahai mate komatne aso tahai. Ante laso aphuthak along heno pu nangtum chejongpon thekthe pute komantu si kejonglang, non kadokave arat thekprong apor. Ante komantu si nangtum chejongponlang ante. Lasi laso aphuthak along abangke nangtum ta charjap vek nangji labangke. Apotsi ako jitu ake ok kevai kachojor vek animsopi atum. Komatsi nangtum aphan laso aphuthak along non nangtum laso case pidamdet pu komatsi nangkejong ma laso aphuthak along ke mo anisi nangtum nangpura vekji. Aso dhora nangkepuri re, ma nangso dhora nangpurilo pulo tangte netum ta laso aphuthak along ke netum ansose nangchesongthuji. Ansose netum non abangke netum ha komatne amen klangrokji, ne men klangjokji, amuk amen klangrokji, ha komatne arleng kethe amen klangrokji, laso abang netum kaphere damsi thangta ave. Apotsi nangtum kechokche along kebihek animsopi atum aphan jongsi keme atovar van thekthe pulo tangte nanglitum kopi apotsi lapuson keklem lang ate. Apotsi nangtum nangmethang nangpiso do nangso do, nangpiso nangso aphan nangtum chelana noi chinghon noi, lahai atangka poisa nangtum kevar thap raji kopi a-right dolo. Nangpiso aphan chelana ino, nangso aphan chelana ino, nangtum ke-ongdung atangka jongsi dokok pulote, lahai ok kevai nangtum kechonam thap raji aphan tangka kopi aphan choipo. Lapu ansi la tangka ke-ong ode pulo tangte keduk kesung arat la-an ke-ong. Keduk kesung arat aphan nangtum pinoi pajirnoi inghonnoi. Ante kopi apot nangtum lahai akam nangtum choklem pi raji dorkar do ke. Chetherak tha nangtum arleng kethe atum ta. Lapen kechonam vek atum ta chetherak tha. Laso aputhak nangtum kosonsi kemathalo. Koson a-ot adur lo, laso a-ot adur choklem lote henodakji, ba mo isi klangvekji pu nangtum chechinine ma aphrang pen. Pi apotsi non apor lapuson nangklangrok apor, nangtum ulta netum aphan case nangpi matang netum aphan matang ke, netum akechinghon akorte Violet Beypi aphan kosonsi nangtum case kipidam hailo, laso aputhak nangtum chematha tha, chetherak tha. Pini abirta lapu-ansi kangton pon iklo, nanglangdun ikbom tha The Leading Site News. Dome thakme, kardom.